Радио ду, хьалан гуш дерг. ХӀара гуш ю-кх шуна. ГӀала бехк динарг. ХӀун дан иштта дӀа а хӀоттийна, паргӀат йогӀур дац, цундела дукха съёмкаш яр. Вайна хьан гуш ерг Детский мир хилла йолу меттиг ю шуна улица. Хьуьлла дехьа шуна гуш балахь лелаш. ГӀазкхи салтий бу. Махкой вайна гуш ерг. Проспект, бывший проспект аьлла мегар ду, нах Ленина ю шуна. ХӀара церковь хилла йолу меттиг ю гӀазкхи. Дарар маьждиг. ВогӀа ван ца сан кхунах. Так. Кхуза дӀайоьдуш обстрел йолун дела. Дика. Ма хетта аьтто бац вай яккха. Кхунах хӀуъа хиларх со хьожур ву шуна. Шуна дӀагайта. И дом быта ю. Бывший дом быта. Битая тачка. 16 этажка яьккхина. 16, да. Ва яьккхина. Иштта вайн гуш ерг университете йолу агӀо ю шуна. Хьан гуш ерг. Иштта хьайга. ХӀинца тхо шуна риском Салмин йолу. Я ван гайта хьовсур ду, тхан аьтто болчу а. ХӀара гӀазкхий болчу меттиг ю шуна. Де болуш бу. Так, и детский мир хилла здани ю. Хьан гуш ерг? Так. И йист тӀехула вайн гуш ерг пенисте нефтяной институт хилла меттиг ю шуна. Чохь снайперш бу, цундела шуна лаахь а ма яра гайта йиш яц. Оцу справа вале, риско ми, снимать схьабала. Риско ми шуна. Вайн гуш ерг. Так, и Салмин ю. Дера байракх цхьаъ охьаяьккхина. МВД здани шуна гуш ю. ХӀара пал бу кхузахь берг. Вай кӀенташ тӀеетташ ю шуна и снаряд. Царна чу етташ. ХӀокхуза хилла долу хӀара цӀенош лаьттина меттиг яц шуна ма-гарра. Оцу риском чохь ю бохуш йолу гӀазкхий буьйхамаш йогуш шуна. Церан хьадаккхалур бу иза. Дала мукъ лахь, хьалха хӀума йоцуш нисъелла яра буьйхамаш. ХӀара вай хилла йолу проспект Ленина йолу меттиг ю. Вайна хьан гуш ерг. Иштта хьайогӀуш. Ша йохийна хӀуманна ца мегаш яьккхина. Соьга хаьттича, аса хьуна музей военных действий российской армии аьлла йийр яра на весь мир. Хаза билет хӀума а йохуш. Шорта шай хир яра кху бетӀа. Космос кинотеатр ю. ХӀокху метта чохь бу и дукха снайперш церан. ХӀокху чохь дукханаш хӀаллак а бина. ХӀара мост единственный, хӀара тӀе ду шуна дохадала диснарг. Велла Ӏуьллуш верг ца го. ХӀа, гуш ву, Ӏуьллуш долу. Цара цхьа а ца лар ву, шайн дакъа. Ӏуьллуш долу дакъа шуна гуш ду, дехьа волург, сехьа волург цара вала вуьтуш вац. Мирный, немирный, тӀейогӀуьйтуш ю. Шайн хи дӀа боьлхуш болу нах бу цара бойуш берш. Доьху хӀумнаш ю уьш. Цара дика болх бийр бу бохуш, цара йолу доьху хӀумнаш. Има хаьа суна. ХӀара тӀе. Единственное, хӀара тӀе дисина церан. ХӀокхул подход йолуш. Тахана чухахкабала дагахь техника кечъеш бу уьш. Царал чӀогӀа Дала мукъалахь кечдина тхо а ду. Шайн чутухур йолуш. Всё. ХӀара вай банк хилла меттиг ю. Иштта оцу юкъе и проспект шуна йовзур ю. Аракеловский цика а яра цига. ТӀаккха вай центральный Росстатбанк яра. Хьалха центральный яра. А? Уьш юкъе. Пирожный штат пал беш. На Ленин площадь. Площадь Свободы выходить еш йолу улица ю. Шуна хьагуш. Драмтеатр васло. ХӀара шуна гуш ерг нефтяной ю, оцу чохь дукха снайперш бу шайн Делан неӀалт хиларш. ХӀинца йойда а боьху хӀумнаш цу чохь. Болуш боху. Ма дац, хьалха лерина бац. ХӀара тхуна нийсса хьалха йиттина шуна хӀорш. Шуна гахь миномет тоьхна йолу меттиг ю шуна и ребраш. Шайга хӀара меттиг миномет йиттина ю шуна. И сейф вайша. Сан дех Ӏуьргаш. Яьргаш царна дӀадохур долуш ду. Йонехь. Оцу чохь вай берзалой ю. Къамел дайтар дош бац. Аллаху акбар! Подвал чохь хир бу уьш. Хьовсал кхуза, кӀентий! Аллаху акбар! Уьш шайн потана хӀума кхосса болчух тера ду. Аллаху акбар! Аслан! Йиш яц церан. Сиха бохкуш бу. ХӀа. И минометный гой шуна, охуш. Уьш кхузахь ша хьонка санна ю шуна. Так. Вай, кхин хӀара шуна хьалха гиначул а ситуация хийца хӀума дац шуна. Селхана предпринять йира цара попытка. Дехьа лелха. ХӀокху метташкара шайн дуьхьало ма йина. ХӀара минометчик, хӀара меттиг цара йохийна. Хин шуна тӀе. ДӀаетташ, дӀайоьхуш шуна уьш хезаш ю.